manlaikha. Obo ekmatro chini Maharaj ni kok wngya da. Hwnkhe norok joto chubamani bagwi kwplai tongnai. Abo kwplaima pore bichar bichar khlainani bagwi baksa. Ang uansugwi tongo 25 tarik rogo joto chini joto jaga no group group khlainai ang bagwi rwnai uansuk tongo. Hwnkhe romdi 25 tarik rogo judino ang tini ba khna rok bising saklai rwano. Kintu bwswk 19 tarik. Hwnkhe Bidyanagar saklai khe thang bai hai na. Hwnkhe norok kisa misa kunu jaga rogo manthok santhok rok kisa misa nahari yagwi norok kisa norokni torof theke khlaidi. Ani torof theke tang rok. Hwnkhe romni yango ang khamo Noksirai, Ruprai, RS Para hwnkhe tobo kaisa kong tongkha. Mane gothogwi tongkha. Hwnkhe abono oro kaisa khlaidi, norok 25 tarik khlaima khlaidi. Ar swmai ma tangya khuta phano. Ang bagwi swmai rok ma tangya bagwi phainani muchung tongmani. Gajak tobo norok lo khe but simi pas wng thangkha phailiya la. Jaga ni chotoni yok yang ma phaisio. Hwnkhe tei besi phaikha mo. Hwnkhe.